Hi guys! Creeping na hipon. Ayan guys. Nagluto tayo ng hipon. Ayan. Ayan. Adobong tofu. Guys, adobong tofu na may hibi. Wow. Guys, meron tayo ditong kilawin. Ayan, tamban na kilawin na may kasama pipino. Yes, ating adobo paksiw tamban. Ayan. I-create tayo ng tamban. Paksyong tamban. Adobong tamban. At isang kalderong kanin. Ayan siya. And then, like this, hipon. Ayan. Tsaka, tokwa. Mayroong pipino. Tsaki, kunting, kinilaw. Guys, kainan na. Kanin guys, ayan, paluto na siya. Ayan, ubusin natin to guys. Luto na yung kanin. O, kainin na. Tara guys, kain na. Guys, sumukha. Shupo guys. Kain na tayo guys. Kain na na. Lamon. Kain na, kain. Tikman natin yung kilawin guys. Hindi ko lang maluto yung kanin guys. Ayan.